Yie mbuo Cross Point Mienh Baptist jiu-baang a'hneiv nyei zipv mienh muoz daaih buoqc zaangc Tin-Hungh. Mbuo jiez gorn mbenc mbuo nyei sin, mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei lingh wuonh daaih fu-sux Tin-Hungh caux muangx ninh nyei kuv fienx. Tov Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yaac dorh zunh nyei mienh gorngv nyei waac caux muangx nyei mienh haih zipv dongh Tin-Hungh oix ninh mbuo haiz nyei, weic duqv haiz, duqv hoqc, duqv hiuv liuz zien doz, mbuo haih sienx wuonv Yesu Giduc, haih dorh ninh nyei waac daaih longc duqv horpc yiem mbuo nyei maengc, weic bun mbuo gauh haih nitv fatv, gauh zuangv ninh, gauh haih fu-sux, yaac gauh jorm hnyouv benx Giduc nyei mienh. Mbuo lomh nzoih jiez gorn baaux nzung ceng Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Meih za'gengh longx gauh longx nyungc-nyungc, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv maaih hatc maaz, Ziouv gengh maaih qaqv, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Weic zuqc yie duqv siang-yungz jiex, meih hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Yiem mba'hnoi cuotv taux mba'hnoi muoz, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Zoih hoc nyei en bun mienh duqv jiex, Ziouv hnamv yie liuz maiv goiv yie. Ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv, ceng Ziouv. Ziouv meih gengh yietc liuz ziepc zuoqv, Ziouv meih gengh yietc liuz hnamv, Ziouv meih gengh yietc liuz korv-lienh, maiv goiv yie, maiv goiv yie. Tin-Hungh nyei hnamv gengh yietc liuz mv goiv yienc oc. Mbuo mbuoqc taux nyungc-nyungc yienc jienv mingh, mv baac ninh nyei hnamv naaic gengh yietc liuz mv goiv yienc. Mbuo gengh laengz zingh haic Tin-Hungh. Se gorngv mbuo zieqv duqv naaic ninh nyei hnamv yietc liuz mv goiv yienc, ninh nyei hnamv naaic yietc liuz yiem oc, hnangv nor naaic mbuo hnangv nor ziangh. Se gorngv mbuo hiuv duqv gorngv maaih dauh mienh gengh hnamv mbuo ndongc naaiv camv naaic, mbuo ziangh naaic nyungc-nyungc mbuo ziangh naaic, mbuo oix ziangh daaih biux mengh bun taux gorngv ninh nyei hnamv oc, bun mbuo zieqv duqv gorngv ninh nyei hnamv hnangv nor. So mbuo mv daaih gorngv mbuo ziangh hnangv, mv baac mbuo zoux nyei nyungc sic hnangv nor. Mbuo gengh mbuoqc horngh gorngv ninh hnamv, peix fuc gorngv ninh hnamv oc, bun taux mbuo nyei maengc. Mv daaih gorngv mbuo baaux nzung hnangv, mv baac yiem mbuo hnyouv mbuo hnangv nor hnamv taux nor, ninh zeix mbuo daaih, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Hnangv nor naaic, hnangv nor mbuo mv mbuoqc horngh taux dongh nyungc hnamv oc, ninh bun ninh nyei Dorn daaih daic weic mbuo naaic, gengh mbuoqc horngh nyei hnamv oc. Mbuoqc horngh nyei hnamv, Tin-Hungh hnamv mbuo zuiz-mienh. Ninh biux mengh hnamv yiem Ziouv Yesu Giduc. Laengz zingh haic Ziouv. Hnangv deix zungv nzung gorngv nor, Ziouv za'gengh biux mengh meih nyei hnamv bun taux yie mbuo. Ziouv bun meih Dorn Yesu daaih naaiv lungh ndiev ziec ninh maengc weic njoux yie mbuo zuiz. Laengz zingh haic Ziouv Tin-Hungh, weic Ziouv nyei hnamv hnangv bun yie mbuo hnoi-hnoi. Ziouv nyei en yaac nziev jienv yie mbuo, bun yie mbuo mingh naaiv mingh wuov yaac maaih baengh orn nyei. Laengz zingh haic Ziouv, yie mbuo ih ndorm yiem naaiv gapv zunv daaih fu-sux Ziouv, buoqc zaangc Ziouv, weic zuqc Ziouv bun yie mbuo maaih siang-maengc yiem Ziouv Yesu. Weic naaiv yie mbuo haih fu-sux Ziouv hnangv. Laengz zingh haic Ziouv, zanc yie mbuo daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orv, Ziouv, Ziouv Tin-Hungh bun mbuo kungx longx nyei hnamv. A'hneiv haic, haaix zanc bungx hnyouv maiv cau fiem, daaih nitv faanv maah, nitv jienv Tin-Hungh jienv hoc zoux gong. Suonc hnyouv nyei bun yie maengc weic Tin-Hungh. Giduc dorh yie gan jienv mingh, ziangh maengc nyei jauv, Ziouv zoux daaih yie nyei maengc sueih Ziouv dorh yie yangh jienv mingh, sin caux jienv hnyouv, hnaangx hingh jiex mienh, maaih bun mbungv mbienv haaix zanc maaih Ziouv Yesu. Ceng yaac laengz zingh meih Ziouv, se korv-lienh mienh nyei Ziouv, meih zuov yie caux maanc guoqv nyei mienh. Ceng yaac daaih buov nyei Ziouv, maaih dongh hatc maaz nyei Ziouv, tov fungx hnyouv bun Ziouv nduqc dauh hnangv. Unforgettable Grace, mbuo nyei hoc-dauh oc, maiv haih la'kuqv nyei en-zingh. Sorm fai Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Janx nyei waac gorngv Unforgettable Grace, maiv haih la'kuqv nyei en-zingh. Sorm Singx Nzung Sou 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc oc. Psalm 103, verse 1 to 5. Mbuo buatc nzengc nor mbuo koi jienv liuz yie doqc oc. Psalm 103, verse 1 to 5. Bless the Lord, O my soul, and all that is within me. Bless his holy name. Bless the Lord, O my soul, and forget none of his benefits, who pardons all your iniquity, who heals all your disease, who redeems your life from the pit, who crowns you with loving kindness and compassion, who satisfies your years with good things, so that your youth is renewed like the eagle. That's NASB. Singx Nzung Sou oc, 103 da'yietv yiemc mingh taux da'hmz yiemc. Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie nyei hnyouv aah! Oix zuqc ceng Ziouv. Yie longc nzengc hnyouv ceng ninh nyei cing-nzengc mbuox. Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz, yaac zorc yie nyei yietc zungv baengc. Ninh zuoqc yie yiem maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Ninh ziepc zuoqv nyei hnamv yie, korv-lienh yie. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix. Yie ziouc nzuonx lunx daaih hnangv domh jaangv nor henv. Naaiv Ndaawitv Hungh Diex ninh gorngv oc, hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux tov Tin-Hungh njaaux mbuo, bun mbuo mv dungx la'kuqv en-zingh nyei eix leiz oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih. Meih nyei en-zingh yie mbuo gengh saauv mv zaic. Yie mbuo laengz zingh njoux en, yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc doz benx dauh baamh mienh zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax da'faam hnoi nangh daaih. Weic ninh zoux nyei gong yie mbuo sienx kaux Yesu Giduc nyei mienh haih duqv yietc liuz nyei maengc. Maaih Yesu yie mbuo maaih nyungc-nyungc. Zaangc Diex, laengz zingh oc Zaangc Diex. Ninh en-zingh yie mbuo gengh hnamv zaic yaac maiv haih winh. Mv baac Ziouv gorngv jienv mengh nyei, se gorngv yie mbuo hnamv Ziouv nyei mienh, yie mbuo muangx Ziouv nyei waac nyei mienh, yie mbuo zuqc ei jienv Ziouv nyei waac nyei mienh, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Mv daan naaic hnangv, Zaangc Diex, nduqc nyungc yie mbuo haih zoux haih winh Ziouv nyei en zingh, se benx Ziouv nyei naamh nyouz, ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yaac fih hnangv nyei, naaiv seix zaangc yie mbuo maaih ziex nyungc, maaih ziex dauh, Zaangc Diex, yie mbuo benx fu'jueiv nyei mienh, yie mbuo maaih domh mienh, yie mbuo horpc zuqc hiuv duqv diex maac nyei en zingh. Yie mbuo benx baamh mienh nyei mienh, yie mbuo horpc zuqc hiuv duqv mienh nyei en zingh. Mv daan gorngv jiu-baang mienh muoz, laangz zong mienh, hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih yie mbuo nyei maengc naaic duqv zipv ziex nyungc fuqv dongh yie mbuo mv zic duqv duqv nyei. Mv baac yie mbuo duqv zipv nyei camv nyei, Zaangc Diex, yie mbuo mv zieqv duqv en zingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex. Tov Ziouv njaaux yie mbuo ih ndorm, tov Ziouv Singx Lingh zoux fin-saeng njaaux yie mbuo mouz laanh mienh, korv nqoi yie mbuo hnyouv gaengh daaih. Mv daan hnangv, bun yie mbuo m'zing duqv buatc Ziouv nyei waac, bun yie mbuo hnyouv haih zipv Ziouv nyei waac, Zaangc Diex. Yaac fih hnangv nyei, se gorngv maaih haaix dauh maaih haaix nyungc kuonx jienv ninh mbuo nyei maengc, kuonx jienv ninh mbuo hnyouv, dangv jienv bun ninh mbuo mv haiz deix, tov Singx Lingh zoux gong yiem ninh mbuo nyei maengc, bun ninh mbuo haih nzieqc nzingx nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih koi nqoi hnyouv daaih haih zipv. Mv daan gorngv bun dorh jienv gorngv nyei mienh, mv baac bun muangx nyei mienh yaac haih zipv duqv fih hnangv nyei. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Yiem naaiv Ging-Sou mbuo duqv hoqc camv nyei oc. Jiex daaih mbuo duqv hoqc nyei, yie oix bun mbuo jangx deix taux. Jiex daaih mbuo hoqc taux Bide ninh gorngv oc, Tin-Hungh se dongh wuov ceix nyungc-nyungc en nyei Tin-Hungh. Da'yietv Bide Sou da'hmz zaang da'ziepc yiemc oc. Ninh nyei en naaic biux mengh yiem Yesu Giduc. Ging-Sou naaic mengh nyei, Baulo ninh gorngv Tin-Hungh nyei en zungv biux mengh cuotv daaih weic bun maanc mienh duqv njoux. Njoux en naaic bun cing taux Tin-Hungh nyei en oc. Tidatc Sou da'nyeic zaang 11 yiemc. Weic ninh nyei en oc, ninh zeix mbuo daaih. Weic ninh nyei en oc, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Weic ninh nyei en oc, bun mbuo caux Zaangc Diex haih duqv horpc hnyouv. Weic naaiv oc, weic ninh nyei en mbuo duqv njoux. E^fe^so Sou gorngv jienv mengh nyei oc. Yiem E^fe^so Sou da'yietv zaang da'faam yiemc, Baulo ninh gorngv, ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh, weic zuqc mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh ziouc bun Singx Lingh ceix tin-dorngh nyei nyungc-nyungc fuqv bun mbuo. Weic mbuo sienx kaux Tin-Hungh, Tin-Hungh bun nyungc-nyungc fuqv, nyungc-nyungc en bun mbuo. Hnangv Tin-Hungh gorngv mbuox Baulo nor, mbuo duqv njoux se ninh nyei en. Hnangv Baulo ninh qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh gorngv, Ziouv aah, yie maaih baengc oc, yie tov meih tengx yie zorqv mv nyungc ceix baqv jienv yie. Ninh daux gaux buo nzunc, Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, meih duqv nyei en se gaux aqv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc yie nyei qaqv bun meih se henv. Da'nyeic Ko^lin^to Sou 12 zaang da'juov yiemc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc oc, Tin-Hungh nyei en naaic gaux bun mbuo. Mbuo buatc taux en naaic hnangv nor, mbuo mv zic duqv duqv, mv horpc zuqc duqv nyei, Tin-Hungh bun nyei en bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Weic naaiv ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux buo nyungc en, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv fai gorngv mbuo mv horpc zuqc la'kuqv fai mv dungx la'kuqv mv deix buo nyungc en zingh yiem mbuo nyei maengc. En hnangv yie gorngv nor, en se dongh mbuo mv zic duqv duqv nyei. En joux waac hnangv nor, en zingh naaic dongh mbuo mv zic duqv duqv, mbuo mv haih bienv mv duqv, mbuo mv horpc zuqc duqv, mv zeiz gorngv mbuo bangc dongh zipv nyei mienh. En naaic bangc bun nyei mienh oc. Naaiv jienv nyei Baulo ninh gorngv dongh mbuo corc zoux zuiz nyei ziangh hoc Yesu daic weic mbuo. Naaiv en naaic hnangv nor, Lomaa Sou da'hmz zaang da'betv yiemc. Naaiv se en naaic hnangv nor, dongh mbuo zoux zuiz nyei ziangh hoc, dongh mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh ziangh hoc, Tin-Hungh zungv bun ninh Dorn daaih daic weic mbuo, daaih zuoqc mbuo. Hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic mv zeiz kungx gorngv laengz zingh oc. Maaih deix naaic ninh mbuo bieqc hnyouv dorngc mienh nyei, ninh mbuo gorngv, Ov, gorngv laengz zingh naaiv daaih benx hiuv duqv en zingh nyei mienh. Gorngv laengz zingh dongh duqv zipv longx nyei sic naaic longx nyei oc. Mv baac mbuo haih gorngv mv joux waac laengz zingh nyei, mv baac mbuo mv zieqv duqv en zingh. Eix leiz naaic hnangv nor nyei, nyungc zeiv naaic hnangv nor, se gorngv mienh bun laaih jaaix meih oc, se gorngv mienh bun laaih jaaix mbuo fai haaix nyungc lai mbuo fai oc, nor mbuo gorngv laengz zingh naaic longx nyei oc, naaic horpc zuqc gorngv nyei. Mv baac nzuih gorngv nyei oc, hnyouv za'gengh oix zuqc gorngv cuotv daaih bun mbuo mangc taux oix zuqc hiuv duqv nyei. Se gorngv mbuo gorngv mbuo laengz zingh, maaih en zingh nyei mienh, mv daan gorngv mienh bun laaih jaaix meih, meih gorngv laengz zingh hnangv. Maaih en zingh nyei mienh, mienh gorngv zeiz lorqc, meih gorngv laengz zingh, mv baac meih hnamv taux gorngv nyungc zeiv hnangv naaic gorngv, Ov, mv deix mienh nor laaih jaaix naaic aqc duqv zuangx. Mv daan gorngv ninh mbuo mingh zuangx daaih, ninh mbuo zuangx daaih fuqv wuom lauh nyei bun ninh haih hlo daaih, hlo daaih ninh mbuo gaeqv daaih, ninh mbuo nzaaux daaih, ninh mbuo maaih hnyouv jangx taux meih liuz, ninh mbuo aengx dorh daaih bun meih. Naaiv gengh longx haic, ninh mbuo gengh zoux nyei bun yie naaic, yie gengh mv zic duqv, yie gengh bienv mv duqv duqv, mv horpc zuqc duqv. Mv deix naaiv gengh longx haic bun yie. Mbuo nyanc nyei ziangh hoc mbuo jangx taux ninh mbuo, laengz zingh Tin-Hungh weic taux ninh mbuo. Yie gorngv nyei eix leiz hnangv yaac gauh ndo deix gorngv laengz zingh hnangv nyei. Hnangv mbuo fu'jueiv mbuo bun ga'naaiv nor, mbuo njaaux taux mbuo nyei fingx naaic camv nyei, mbuo njaaux taux mienh gorngv laengz zingh oc. Mienh bun ga'naaiv mbuo, mbuo gorngv laengz zingh nor, liuz laengz zingh liuz daaih ziangx mi'aqv oc. Mv baac mbuo hnamv taux nyei fai nyungc zeiv oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo baaux nzung mbuo gorngv laengz zingh Tin-Hungh zoux Ziouv zoux Hungh. Meih nyei hnamv yietc liuz maiv goiv yienc. Mbuo hnangv nor gorngv oc, gorngv liuz liuz fai mv zeiz oc? Se gorngv mbuo hnangv nor gorngv nyei mienh, mbuo gengh zieqv duqv en zingh mienh, mbuo jangx taux gorngv Tin-Hungh zeix nyungc-nyungc daaih. Yiem ninh fangx zeiv oc, Tin-Hungh zeix daaih, mv baac baamh mienh mv muangx Tin-Hungh waac zoux zuiz. Tin-Hungh laengz jienv bun ninh nyei Dorn, Yesu Giduc, daaih daic dongh kouv jiex, aqc jiex, hoic jiex nyei daic, ding yiem ziepc nzaangc jaax daic, da'faam hnoi ninh nangh daaih weic mbuo. Se gorngv mbuo sienx kaux Yesu mienh mv zuqc mietc, duqv yietc liuz nyei maengc, mbuo hnamv taux ninh nyei en-zingh hnangv nor zoux oc. Haaix dauh bun ninh nyei ndoqc Dorn daaih daic weic meih? Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Weic naaiv nor mbuo zieqv duqv ninh en-zingh, mbuo jangx taux nor mbuo zuqc hnangv nor ziangx, hnangv nor zoux horpc ninh nyei hnyouv, mbuo hnangv nor zoux nyungc-nyungc bun ninh a'hneiv, bun ninh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv naaic hnangv nor nyei, nyungc zeiv naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux oc. En-zingh naaic hnangv nor. Mbuo zieqv duqv naaic hnangv nor, mv daan gorngv laengz zingh gorngv cuotv hnangv, mv baac ziangh mbuo maengc hnamv taux nyei. Gorngv laengz zingh naaic hnangv yie gorngv nor, mv zeiz benx leiz-fingx nyei waac. Mv baac gorngv naaic yiem hnyouv zieqv duqv gorngv mbuo duqv zipv nyei, mbuo mv zic duqv, mv baac baeqc baeqc duqv daaih. Liuz mbuo jangx taux dongh bun wuov dauh mienh, jangx taux dongh mbuo duqv zipv nyei. Naaiv naaic hnangv nor nyei, bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Naaiv mv daan gorngv mbuo jangx taux Tin-Hungh en-zingh hnangv, mv baac yie gorngv naaic gaax mbuo zoux haaix nyungc. Zoux haaix nyungc mienh oc, zoux haaix nyungc mbuo baamh mienh aqv, mbuo la'kuqv fai mbuo mv hiuv duqv en-zingh. Zoux haaix nyungc hnangv nor? Mbuo hnamv daaih zoux haaix nyungc oc, haaix nyungc dangv jienv bun mbuo mv zieqv duqv en-zingh? Mbuo hnangv haaix nor haih zoux, hnangv nor haih ziangh bun cing gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh? Se gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, se gorngv mbuo mv la'kuqv domh mienh nyei en-zingh, se gorngv mbuo mv la'kuqv jiu-baang doic, laangz zong doic, gong doic, haih nziaauc doic nyei en-zingh nor, mbuo nyei maengc naaic hnangv haaix nor? Ih hnoi mbuo hoqc naaic buo nyungc hnangv nor. Mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Mbuo mv horpc zuqc la'kuqv taux dieh maac nyei en-zingh. Mbuo mv horpc zuqc la'kuqv taux mienh nyei en-zingh. Mienh naaic jiu-baang doic, mienh muoz doic, gong doic, haih nziaauc doic nyei en-zingh. Mv deix buo nyungc mbuo hoqc taux naaic, zoux haaix nyungc oc, yie gorngv taux naaiv oc. Zoux haaix nyungc kungx gorngv taux mv deix jauv oc, weic zuqc jiex daaih deix i norm buoqc zaangc naaiv oc, benx yie nyei dorng jaa nyei hnoi. Liuz yie nyei dorng jaa hnoi dorng duqv 15 hnyangx oc, liuz yie jangx taux oc, liuz bun yie hnamv taux camv nyei. Da'yietv yie jangx taux Tin-Hungh nyei en. Ging-Sou ninh gorngv mbuo duqv nyei auv Tin-Hungh bun nyei fuqv. Oc, mbuo yaac hiuv duqv gorngv yiem mbuo mienh nyei fingx oc, mbuo duqv longc auv naaic, mbuo maaih domh mienh kouv gorngv tengx mbuo liuc leiz mbenc ziex nyungc. Liuz yie jangx taux domh mienh en-zingh. Liuz yie hiuv duqv gorngv domh mienh ganh naaic mv haih zoux weic zuqc mienh camv gorngv daaih nyanc. Liuz yie jangx taux maaih mienh camv gorngv jiu-baang mienh muoz muoz-doic cien-ceqv ziex dauh tengx jienv oc, tengx jienv zoux. Liuz yie jangx taux mienh nyei en-zingh. Mv daan gorngv tengx mbenc hnaangx, tengx dungz junh oc, zoux jienv ziex nyungc naaic, yie daaih hiuv duqv mv haih zoux mv deix gong oc. Liuz nor daaih hlo hlang za'zaang nyei zoux taux ziangh hoc yietc hnyangx liuz hnangv daaih mingh daix dungz junh wuov zanc aqv. Weic zuqc hiuv duqv yie ganh mv haih zoux. Liuz dongh mv deix mienh tengx ziex nyungc naaiv yie jangx taux, liuz yie hnamv taux gorngv nzunc baav yie zungv gorngv mbuox ninh mbuo, nzunc baav yie zungv hnamv taux nyei, mv baac mv gorngv mbuox taux ninh mbuo. Yie oix dorh norm qangx daaih gorngv laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh diex maac, laengz zingh jiu-baang mienh muoz. Mv baac oix bun mbuo mouz laanh mienh hoqc daaih gorngv taux gorngv mbuo mouz laanh mienh oc, nzunc baav mbuo jiex daaih se gorngv mbuo mv jangx taux, mbuo zuqc jangx taux. Mbuo mv zieqv duqv, mbuo zuqc zieqv duqv. Naaiv yie gorngv nyei eix leiz bun mbuo mangc taux nor, zoux haaix nyungc yie gorngv taux naaiv oc, weic zuqc yie jangx taux hnangv nor, liuz yie hnangv nor jangx taux, liuz yie hnangv nor bun mbuo. Liuz yie gorngv taux Tin-Hungh nyei en-zingh, domh mienh nyei en-zingh, mienh muoz nyei en-zingh. Mbuo buangh jiex oc, yie naaic gaax mbuo, mbuo nyei maengc, mbuo buangh jiex mienh dongh mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh nyei fai oc? Yie sienx gorngv haaix dauh buangh jiex nyei. Mbuo buangh jiex dongh mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh, mv nyungc mienh maaih baengh orn nyei fai? Mv maaih en-zingh nyei mienh aah, mbuo buatc ninh mbuo maaih baengh orn haaix nyungc a'hneiv nyei fai oc? Mv maaih a'hneiv oc. Duqv haaix nyungc yaac baac mv maaih haaix nyungc a'hneiv. Ngopv nyei jauv, ngopv nyei jauv, ngopv jauv, haaix dauh oix zueiz muangx ninh mbuo oc? Caux dangh ninh mbuo hnangv muangx ninh mbuo ngopv gorngv mbuo zungv oix muangx oix biaux aqv oc. Naaiv naaic yie gorngv taux naaiv, yie gorngv mbuox mbuo, ngopv ngopv ngopv, guaix guaix guaix, mv hiuv duqv en-zingh mienh hnangv nor. Ngopv ngopv ngopv, guaix guaix guaix. Gorngv taux yie gorngv mbuox mbuo, yiem zinh ndaangc loz-hnoi mbuo deic-bung oc, zuangx maeqc nyei ziangh hoc maaih dauh gux ninh heuc m'gungh-ngopv. Mv dauh gux naaiv haaix nyungc ngopv oc, maeqc kungx ngopv, maeqc ngopv, maeqc nqemh maeqc, ngopv naaiv ngopv wuov, ngopv maeqc hnangv benx maeqc naaiv maeqc wuov, maeqc dorngc naaiv maeqc wuov. Zoux gorngv maaih hnyangx oc, Tin-Hungh ceix fuqv longx gorx, maeqc zorqv daaih longx gorx, yiem wuov laangz naaic mv maaih dauh maeqc ndongc ninh nyei longx. Liuz wuov nzunc hnoi laangz nyei mienh naaic gaax, dauh gux gox naaiv mv nzunc hnoi naaiv daaih mv haih ngopv haaix nyungc lorqc, maeqc ndongc naaic longx, mbuo nyei laangz mv maaih haaix dauh maeqc ndongc ninh longx. Dauh gux ngopv naaic mv lorz duqv haaix nyungc ngopv aqv. Liuz mv lauh haic mienh sing daaih gorngv dauh gux gorngv, maeqc ih hnyangx gengh longx gorx, mv maaih yaac aqc maeqc huv bun dungz nyanc aqv. Ndongc naaic corc gux ngopv naaic daaih maaih nyungc ngopv nyei oc. Naaic nyungc mienh naaic maaih oix muangx ninh fai oix caux fai mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh oc. Mv baac yiem wuov laangz maaih dauh ong nor, ninh heuc Ong Laengz Zingh Tin-Hungh. Mv dauh ong naaiv ninh hnoi-hnoi daux gaux yiem ninh mbuo jiu-baang nor, ninh haaix zanc daux gaux ninh mbuo heuc ninh, weic zuqc ninh gox ninh maaih hnyouv caux Tin-Hungh gorngv waac, maaih hnyouv daux gaux, ninh mbuo heuc Ong Laengz Zingh Tin-Hungh. Yiem wuov laangz oc, doix jienv norm ziangh hoc, ndaangc ninh mbuo buoqc zaangc dongh muonz oc, mbiungc nziaaux daaih borngz waaic nzengc ga'naaiv oc, ninh mbuo maeqc ninh mbuo ga'naaiv zuangx jienv daaih horpc zuqc siou, domh mbiungc nziaaux daaih ga'sie nziaaux zunc ziex nyungc daaih zoux ninh mbuo ga'naaiv waaic nzengc. Jiu-baang mienh gorngv, mangc gaax dauh ong ih hnoi mangc gaax ninh gorngv ninh laengz zingh haaix nyungc. Nzunc nzunc faaux mingh maaih nyungc laengz zingh Tin-Hungh nyei, mangc gaax ih nzunc naaiv mangc gaax ninh gorngv haaix nyungc laengz zingh. Nziaaux buonc duqv ga'naaiv waaic gorx, ziangh torngv nyei mbuo nyei, ziangh torngv mbuo zoux daaih nyei ga'naaiv oc, mv duqv siou za'naaic buonc waaic nzengc, mangc gaax mv nzunc ninh laengz zingh haaix nyungc. M'daaih ong ninh faaux mingh daux gaux, ninh gorngv, O Zaangc Diex, yie laengz zingh meih, laengz zingh meih oc. Yie mbuo deic-bung, yie mbuo laangz naaic, mv zeiz zanc-zanc maaih hnangv nor nziaaux junc daaih buonc. Mv zeiz maaih nziaaux jieqv, mv zeiz maaih nyungc mbiungc daaih hnangv nor hoic yie mbuo. Yie laengz zingh meih. Maaih hnyouv laengz zingh nyei mienh naaic, mv gunv haaix nyungc nyei baac mbuo haih lorz qangx haih buatc nyei. Mbuo hnamv maiv gaax oc, ninh laengz zingh Tin-Hungh mv zeiz zanc-zanc hnangv nor maaih nyungc nziaaux, maaih nyungc mbiungc daaih hnangv nor hoic ninh mbuo ndau. Maaih nzunc hnangv nor hnangv, mv baac ninh laengz zingh Tin-Hungh mv zeiz zanc-zanc maaih. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo haih ginv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic oc. Ih hnoi mbuo mangc taux buo nyungc, mbuo hnamv jienv mingh lauh daaih nor mbuo jangx duqv mbuo bieqc hnyouv lorqc. Da'yietv nyungc oc, yie oix bun mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh en-zingh oc. Ndaawitv ninh zoqc Singx Nzung Sou 103:2 yiemc, ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Meih zipv duqv nyei yietc zungv en-zingh, meih zanc-zanc jangx taux nyei fai? Yiem mbuo deic-bung naaiv hungh hec gauh la'kuqv oc, zeiz nyei hnangv. Mbuo zipv nyei en-zingh naaic, Ging-Sou ninh gorngv nyungc-nyungc longx nyei yiem wuov tin-dorngh daaih. Mbuo la'kuqv mingh oc. Yiem mbuo deic-bung, jiex gorngv mbuox mbuo yiem maengc oc, maaih deix mienh zoux gong duqv 1000 lengh, ninh gorngv, O, zoux duqv zoqc haic. Yie mbuo nyei muoz-doic yiem dieh norm deic-bung doqc taux ปริญญาตรี oc, master degree, yiem haaix nyungc zoux duqv 400 ndorn Meiv-Guoqv nyaah, ninh a'hneiv gorx daaih duqv longx haic aqv. Yie gorngv nyei leiz mbuo la'kuqv mingh nyei, Tin-Hungh nyei en-zingh naaic haaix longx. Hnangv nor yie gorngv taux mv daan hnangv, gorngv taux gong nyei jauv hnangv, gorngv taux mbuo nyei maengc nyei oc, zinh ndaangc mbuo haih daaih hnamv duqv taux mbuo nyei maengc naaic, mbuo haih duqv taux yiem nyungc deic-bung, haih yiem naaiv dorngx. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei en-zingh nyei fai? Hnangv nor mbuo nyei njoux en ni, mbuo nyei hmuangv doic ni, Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei waac ni. Zinh ndaangc mbuo yiem hmuangx nyei dorngx oc, mbuo zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic. Ih zanc mbuo duqv bungx nqoi daaih duqv Tin-Hungh nyei en, mbuo la'kuqv ninh nyei en-zingh fai gorngv mbuo mv la'kuqv yietc nyungc nyei en-zingh? Ndaawitv ninh gorngv oc, heuc mbuo maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en-zingh. Mv zeiz la'kuqv, maiv dungx la'kuqv deix ninh nyei en-zingh, maiv dungx la'kuqv yietc zungv en-zingh. Meih mbuo jangx taux ninh en-zingh nyei fai? Ndaawitv ninh saauv oc, ninh saauv Tin-Hungh en-zingh hnangv nor. Yie hnamv gaax mbuo lungh muonz zanc bueix njormh mbuo saauv taux Tin-Hungh en-zingh nyei fai oc? Duqv gong zoux, duqv hmuangv doic, duqv njoux en fai? Ndaawitv ninh saauv oc, ninh gorngv ninh guangc yie nyei yietc zungv zuiz. Da'yietv oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc ninh guangc mbuo nyei zuiz. Dongh mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh guangc mbuo zuiz, yaac zorc mbuo yietc zungv baengc oc. Mbuo maaih lingh wuonh nyei baengc, mbuo maaih sin zaangc nyei baengc, maaih hnyouv nyei baengc, maaih nqorngv-famv nyei baengc, maaih ziex nyungc baengc, Tin-Hungh zorc mbuo, bun mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn oc. Ninh zorc mbuo yietc zungv nyei baengc. Ninh zuoqc mbuo nyei maengc leih ndutv ndo haic nyei kuotv. Mbuo buatc oc, naaiv deic nyuoqc nyei kuotv oc, zinh ndaangc hungx jienv mingh ndortv deic nyuoqc, mv baac ih zanc Tin-Hungh bun mbuo hungx jienv mingh tin-dorngh. Ninh njoux mbuo yiem deic nyuoqc cuotv daaih. Naaiv gengh longx haic bun mbuo. Ninh ceix longx nyei ga'naaiv bun yie buangv eix. Mv daan hnangv, ninh korv-lienh, ninh hnamv mbuo oc. Naaiv mbuo hnamv zaaic nyei. Haaix dauh ndongc naaiv hnamv mbuo, haaix dauh ndongc naaiv korv-lienh mbuo, mv maaih dauh hnangv Tin-Hungh nor. Ninh ziouc lunx oc, hnangv domh jaangv nor henv. Domh jaangv naaic mbuo buatc ninh ndaix yiem gu'nguaaic lungh oc, ndaix ndaix daaih ninh sung jienv ninh ndaatv oc, mbuo buatc ninh henv gorx, buatc ninh mv kouv yaac aav. Se gorngv mbuo bangc kaux Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo hnangv nor oc. Mv gunv mbuo nyei sin gox jienv njiec, mv baac mbuo nyei hnyouv henv jienv faaux. Eix leiz naaic hnangv nor nyei. Mbuo buatc naaic hnangv nor, mbuo mangc taux naaic Singx Nzung Sou 103 da'faam yiemc taux da'hmz yiemc. Mbuo horpc zuqc mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Tin-Hungh ninh hnamv mbuo, zeix mbuo daaih, mbuo baamz zuiz dorngc ninh, ninh laengz jienv bun ninh Dorn oc, liuz ninh zuoqc mbuo, ninh guangc mbuo nyei zuiz, ninh zorc mbuo nyei baengc, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux gorngv weic ninh en mbuo duqv njoux. Naaiv naaic mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, mv horpc zuqc la'kuqv yietc dangh ninh en-zingh. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Nzunc baav yiem mbuo nyei maengc naaiv, mbuo hnamv hlo deix yiem mbuo m'nqorngv nor, mbuo zuqc jangx taux, se gorngv Tin-Hungh mv bun mbuo nor, nduqc diemv qiex hnangv, mbuo mv maaih ziangh mbuo daic mi'aqv. Maaih camv nyei hnangv yie gorngv lorqc, haaix nyungc Ging-Sou Baulo ninh gorngv, haaix dauh oix ceng, ceng Tin-Hungh. Haaix dauh oix nyungc haaix nyungc gorngv, gorngv Tin-Hungh. Se gorngv Tin-Hungh mv bun yietc diemv qiex mbuo dangh, dangh tauv nor, mbuo zungv ziangx mi'aqv. Naaiv naaic hnangv nor nyei. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc mangc taux naaic, mbuo duqv njoux naaic weic Tin-Hungh nyei en, weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh, maiv zeiz weic mbuo ganh zoux nyei, se Tin-Hungh ceix nyei en, ceix zingh nyeic bun mbuo. Mbuo naaic mv maaih haaix dauh bietv duqv, mv maaih haaix dauh zic duqv Tin-Hungh njoux mbuo. Tin-Hungh nyei hnamv, ninh nyei en njoux mbuo, mbuo zuqc zieqv duqv naaic nyei. Weic naaiv oc, mbuo zungv horpc zuqc ndortv deic nyuoqc, mv baac ninh hnamv mbuo, bun mbuo haih duqv njoux, bun mbuo mv zuqc mietc oc, bun mbuo haih mingh tin-dorngh. Naaiv gengh peix fuc nyei en, zoix hlo nyei en. Weic naaiv mbuo mv horpc zuqc la'kuqv yietc dangh ninh nyei en-zingh. Naaiv naaic jienv nyei, se gorngv haaix zanc mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh oc, mbuo mv ziangh ei jienv ninh nyei za'eix yiem mbuo nyei maengc hnangv nor. Jienv nyei bun mbuo mangc taux naaic mv daan hnangv oc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv, yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. E^fe^so Sou da'hmz zaang 20 yiemc. Mbuo horpc zuqc zanc-zanc laengz zingh Tin-Hungh. Yiem maanc sic, yiem nyungc-nyungc, mv zeiz gorngv laengz zingh Tin-Hungh dongh yie buangh zuqc nyei sic, mv baac yiem mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Haaix jiex gorngv mbuox deix i norm fangx zeiv bun mbuo mangc wuov oc. Duqv maeqc longx mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Duqv maeqc mv benx mbuo yaac horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih zuangx nyim nyei, mv baac Tin-Hungh bun hlo daaih. Mv baac mv dauh gux oc, gu'nqopv naaic duqv maeqc longx mv baac guaix, nqemh mv maaih maeqc waaic uix dungz. Duqv maeqc waaic nqemh gorngv mv maaih maeqc longx daaih dorh mingh maaic duqv zinh nyaanh, mv maaih baengh orn, mv maaih laengz zingh nyei hnyouv, mv maaih en zingh nyei maengc. Mv baac maaih dauh ong nor maaih laengz zingh nyei hnyouv. Mv gunv mbiungc nziaaux daaih longx nyei, nduov qiemx zuqc mbiungc nyei ziangh hoc mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh duih mbiungc. Mv gunv mbiungc nziaaux daaih hoic zuqc nyei, mv baac mbuo laengz zingh mv zeiz zanc-zanc maaih hnangv nor hoic. Hnangv mbuo naaiv deic-bung nor, mbuo deic-bung haanz duqv 4 hnyangx, mv baac mbuo laengz zingh nyei oc, haanz duqv 4 hnyangx hnangv. Mbuo daux gaux jienv bun Tin-Hungh, mv zeiz hnangv I^yipv Deic-Bung haanz duqv 7 hnyangx. Mbuo buatc taux oc, haanz duqv 7 hnyangx nor mangc gaax mbuo nyei deic-bung hnangv nor. Mbuo hnamv taux naaiv, mbuo zuqc hnamv taux nyei oc, mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh nyei. Yiem mbuo nyei maengc naaic, yiem maanc sic mbuo gengh horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Naaiv hnangv yie gorngv nor nyei, yie jangx taux hnangv yie gorngv oc, jangx taux dorng jaa nyei hnoi oc, yie laengz zingh Tin-Hungh ceix nyei auv. Cong-Mengh Sou ninh gorngv zinh zoih naaic die nzipc daaih oc, yiem die maac nzipc daaih. Mv baac guai nyei auv se Ziouv bun daaih. Maaih cong-mengh nyei auv naaic Tin-Hungh bun daaih. Mbuo hnamv taux nor, mbuo maaih auv nyei mienh, maaih nqox nyei mienh oc, Tin-Hungh bun daaih. Mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh hnoi-hnoi mbuo buatc taux naaiv deix sic naaic hnangv nor nyei. Liuz yie lengc jeiv nyei caux nyei dorng jaa nyei hnoi naaic, yie hnangv nor hnamv taux, laengz zingh Tin-Hungh haic. Se gorngv mbuo longc zuqc ganh dauh nor, mbuo nyei maengc hnangv haaix nor? Mbuo nyei maengc yiem haaix? Liuz mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh dongh mbuo yiem nyei, mbuo duqv nyei, mbuo maaih nyei. Se gorngv mv maaih nyungc-nyungc dunh yunh oc, weic zuqc mbuo naaic mv benx i dauh mv dunh yunh nyei mienh gapv daaih oc, mv haih maaih dunh yunh nyei jaa, mv baac mbuo mangc gaax mbuo haaix nor zorc mbuo nyei jaa daaih haih puix Tin-Hungh, haih bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Liuz weic naaiv yie jangx taux yie laengz zingh Tin-Hungh haic. Weic naaiv oc, bun mbuo mangc taux, yie hiuv duqv en zingh oc, mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic se benx dongh Yesu Giduc nyei mbiuv. Yesu gorngv mv hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic mv sienx Yesu nyei mienh. Ninh hnangv nor gorngv oc, yiem Lomaa Sou da'1 zaang 21 yiemc, dongh mv hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic mv sienx Yesu nyei mienh. Baulo ninh gorngv maiv sienx Yesu nyei mienh hnangv naaiv gorngv, ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh, mv baac maiv taaih ninh zoux Tin-Hungh yaac maiv laengz zingh ninh. Dongh hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh nyei, Tin-Hungh zeiz nyungc nyei, mv baac ninh mbuo mv laengz zingh Tin-Hungh, ninh mbuo ziangh ninh mbuo nyei maengc naaic mv maaih en zingh nyei mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh, ninh mbuo mv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Se gorngv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo zuqc ziangh bun cing gorngv mbuo hiuv duqv Tin-Hungh. Hnangv yie gorngv nor, kungx gorngv laengz zingh naaic mv gaux oc. Mbuo gorngv, Ziouv aac, yie laengz zingh meih. Mbuo baaux nzung gorngv mbuo laengz zingh naaic mv gaux oc. Mbuo zuqc zieqv duqv en zingh nyei mienh, mbuo hiuv duqv en zingh nyei mienh naaic, mbuo nyei hnyouv laengz zingh, mbuo fongc horc mbuo nyei maengc hnangv mbuo baaux nor, mbuo fongc horc mbuo nyei maengc bun Tin-Hungh. Tin-Hungh zoux da'yietv nyei hnamv, zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc, mbuo zuqc lorz ndaangc Tin-Hungh. Ziangh mbuo nyei maengc naaic doix-diuc Ging-Sou, muangx Tin-Hungh nyei waac weic winh en zingh. Wuov diuh nzung hnangv nor gorngv wuov oc. Mbuo hnangv naaiv winh Tin-Hungh en zingh oc, ninh ndongc naaiv hnamv mbuo, ninh njoux mbuo daaih, mbuo ei jienv ninh nyei waac zoux, ei jienv ninh nyei waac ziangh. Naaiv naaic aav dangh yie zoux taux domh mienh nyei jauv, yie mbuox taux mbuo fih hnangv nyei oc. Mangc taux naaic hnangv nor, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac naaic winh en zingh, bun Singx Lingh dorh mbuo hnamv Yesu weic laengz zingh Ziouv nyei en zingh naaic hnangv nor oc. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor nyei. Da'yietv oc, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mbuo maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Da'nyeic oc, mbuo mouz laanh mienh maiv dungx la'kuqv domh mienh nyei en zingh. Naaiv jienv nyei bun mbuo, mbuo taux mbuo nyei deic-bung daaih camv nyei oc, weic zuqc deic-bung yienc daaih, liuz mbuo la'kuqv camv nyei. Yiem mbuo deic-bung naaic, mbuo dongh zinh ndaangc mbuo zungv mv hiuv duqv domh mienh nyei ziangh hoc, mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, mbuo corc gauh hiuv duqv deix domh mienh nyei en zingh. Se gorngv mbuo caux mbuo nyei deic-bung mienh gorngv waac oc, ninh mbuo corc gorngv daaih corc gauh hiuv duqv domh mienh nyei en zingh, gauh hiuv duqv mbuo ih gitv lungh ndiev. Da'nyeic nyungc mbuo oix zuqc hiuv duqv taux gorngv maiv dungx la'kuqv domh mienh nyei en zingh. Yie jangx taux, hnangv yie gorngv nor, dorng jaa nyei hnoi oc, yie mv daan gorngv jangx taux Tin-Hungh nyei en zingh, jangx taux mbuo nyei diex maac nyei en zingh. Mbuo mienh nyei fingx se gorngv longc ei jienv mbuo mienh mbenc hnaangx nor, domh mienh gengh kouv oc. Juotc bieqc juotc cuotv nyei horpc zuqc domh mienh zueiz jienv a'hneiv caux jienv mbuo nyei fu'jueiv a'hneiv, mbuo nyei fu'jueiv dorng jaa mv zeiz oc, zuqc liuc leiz hnaangx, oix zuqc zoux ziex nyungc domh mienh zoux kouv gorx mv fungc aqv. Liuz zoux ziex nyungc oc, mbuo zoux gorx kouv gorx, mbuo taux jangx taux naaic, even yiem jaa mv daan gorngv yungz mbuo daaih hnangv, taux jaa liuz ziex nyungc mv baac ninh mbuo zoux nyei jauv mbuo buatc taux gengh oix zuqc jienv nyei. Weic naaiv Baulo gorngv yiem Ko^lin^si Sou da'3 zaang 20 yiemc ninh gorngv, fu'jueiv aah, zoux fu'jueiv mienh yiem maanc sic oix zuqc muangx diex maac, yaac weic zuqc naaiv se horpc Ziouv nyei hnyouv. Yie oix gorngv mbuox mbuo, zoux fu'jueiv nyei mienh mbuo haih winh mbuo nyei en zingh bun mbuo diex maac da'yietv muangx waac nyei jauv. Se gorngv mbuo nyei diex maac naaic ninh mbuo taaih Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh, muangx Tin-Hungh, ninh mbuo gorngv nyei waac naaic mv doix-dekc Tin-Hungh, mbuo zuqc muangx waac. Naaiv da'yietv nyungc mbuo zoux oc, winh Tin-Hungh en zingh. Maanc sic naaic zorqv ninh mbuo zoux naaic doix-diuc Ging-Sou nyei, ninh mbuo gorngv nyei jauv yaac doix-diuc Ging-Sou nyei nor, mbuo zuqc muangx mbuo diex maac nyei waac. Mv baac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih mv doix-diuc Ging-Sou, ninh mbuo doix-diuc Ging-Sou heuc mbuo zoux zuiz nor, mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac weic zuqc Ging-Sou naaic mengh nyei hnangv nor bun cing oc. Mbuo muangx ninh mbuo nyei waac se gorngv ninh mbuo gorngv daaih doix-diuc Ging-Sou nyei. Mv baac mbuo zuqc muangx Tin-Hungh nyei waac se gorngv ninh mbuo heuc mbuo zoux naaic doix-diuc Tin-Hungh nyei waac. Naaiv jienv nyei, muangx naaic, muangx domh mienh nyei waac, muangx diex maac nyei waac bun cing gorngv mbuo zieqv duqv ninh mbuo nyei en-zingh. Weic zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh oc, yungz mbuo kouv, dorh mbuo kouv, goux mbuo kouv, tengx mbuo kouv. Mv gunv mbuo gorngv haaix nyungc kouv baac sueih binc mbuo gorngv oc, mbuo zoux naaic benx winh nyei. Yie hnangv taux naaiv, yie mbuo muoz-doic haaix zanc naaic baac caux yie gorngv waac, maaih deix naaic 30 hnyangx mv duqv gorngv waac, maaih deix naaic 20 hnyangx mv duqv gorngv jiex waac. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo naaic taux mbuo hiuv duqv nyei, meih maa mbuo, meih die mbuo caux mbuo yiem nyei fai? Naaic ninh mbuo hnangv nor naaic taux naaic oc. Yie gorngv zeiz, yie maa mbuo ganh yiem nor. Hnangv ninh mbuo gorngv mbuo nyei domh mienh haaix dauh caux ninh mbuo yiem? Yie mbuo muoz-doic naaic hnangv nor gorngv oc. Liuz ninh mbuo naaic gaax maaih zuqc maaih dauh mienh caux ninh mbuo yiem mangc ninh mbuo nyei. Yie gorngv, yie mbuo naaiv mv maaih haaix dauh caux ninh mbuo yiem. Ninh mbuo gorngv hnangv nor, naaic haaix dauh ninh mbuo gox daaih haaix dauh mangc ninh mbuo? Ninh mbuo naaic taux deix jauv oc. Weic zuqc ninh mbuo nyei fingx zinh ndaangc ninh mbuo naaic hnangv nor ninh mbuo zieqv duqv. Mv daaih gorngv ninh mbuo winh ninh mbuo diex maac en-zingh fai ninh mbuo mv la'kuqv ninh mbuo diex maac en-zingh aqv, weic zuqc muangx waac hnangv. Mv baac liuc leiz taux ziex nyungc zinh zoih jauv, goux nyei jauv, nyungc-nyungc mangc nyei jauv. Yie gorngv ninh mbuo, yie mbuo naaiv deic-bung nor gox deix nor ninh mbuo daaih caux fu'jueiv yiem, mv baac lunx ninh haih yiem nor, se ninh mbuo haih yiem nyei. Yie hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo. Naaiv jienv nyei muangx naaic bun cing mbuo zieqv duqv domh mienh nyei en-zingh. Mbuo domh mienh gorngv haaix nyungc mbuo muangx jienv ninh mbuo oix zoux naaic hnangv nor. Mbuo fu'jueiv naaic mv maaih haaix nyungc zuqc maaiz bun mbuo. Maaih deix mienh zorqv mbuo duqv fu'jueiv maaiz ga'naaiv bun mbuo, ninh mbuo haiz hei gorqv zeiz hnangv ninh mbuo hiuv duqv en-zingh nyei, ninh mbuo winh deix. Mv baac zorqv ninh mbuo mv maaih zinh nyaanh maaiz haaix nyungc, mv baac zorqv ninh mbuo muangx Tin-Hungh waac nyei, ninh mbuo muangx mbuo nyei waac nyei, mbuo haiz dorh gengh, dorh mv ndortv buonv, dorh gengh haiz zic zinh gorngv fungc aqv. Mv dauh fu'jueiv naaiv muangx waac nyei fu'jueiv. Naaiv muangx waac naaiv benx winh en-zingh nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo ziangh naaic mbuo mv la'kuqv domh mienh zoux jiex daaih nyei nyei, mbuo muangx waac hnangv nor nyei. Domh mienh nyei kouv naaic mv gunv yungz kouv, dorh kouv, goux kouv, haaix nyungc kouv baac ninh zoux naaic, ninh gorngv, Yie zoux ndortv buonv, weic zuqc mbuo hnangv nor zoux bun taux ninh mbuo. Baulo yiem da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang da'1 yiemc taux da'2 yiemc gorngv, Meih oix zuqc hiuv duqv taux setv mueiz nyei hnoi-nyieqc maaih kouv haic nyei sic. Baamh mienh kungx oix hnamv ganh hnangv, hnamv nyaanh, ceng haaix baac buang, zoux maux, ki mienh, maiv muangx diex maac, maiv maaih en-zingh, maiv cing-nzengc. Baulo ninh gorngv oc, yiem ninh fiev buonv Ging-Sou taux setv mueiz Yesu daaih da'nyeic wuov nzunc, oix maaih mienh hnangv nor, yiem setv mueiz nyei mienh aqv, ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo mv muangx diex maac, mv hiuv duqv en-zingh nyei mienh maaih cuotv daaih. Mbuo buatc mbuo nyei deic-bung, mbuo buatc mbuo lungh ndiev, mbuo buatc ih gitv lungh ndiev, buatc gengh cing nqoi hnangv nor. Setv mueiz nyei nyutc zeiv hnangv nor. Ninh mbuo hnamv taux ziex nyungc lungh ndiev jauv, setv mueiz nyei hnoi-nyieqc, ninh mbuo kungx hnamv taux naaiv deix jauv, hnamv taux ninh mbuo ganh nza'hmien buonc, hnamv taux zinh nyaanh nyei jauv, hnamv taux haaix baac buang, hnamv taux zoux maux ki jauv, hnamv taux ninh mv muangx diex maac nyei jauv, mv hiuv duqv en-zingh nyei jauv, mv zoux cing-nzengc nyei jauv. Setv mueiz naaic maaih naaiv deix jauv camv gorqv. Yiem Baulo fiev ziouc taux Yesu aengx daaih ziouc yiem naaiv mbu'ndongx ziouc naaic maaih nyungc sic cuotv daaih. Baulo ninh daaih donv jienv mbuox mbuo mangc taux naaiv oc. Mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh ninh donv ndaangc mbuox mbuo heuc mbuo hnangv heuc setv mueiz maaih nyungc mienh, mbuo mv duqv zoux dongh nyungc mienh, dongh mbuo sienx Tin-Hungh mienh. Mbuo zuqc yienc mv deix eix leiz oc, yienc daaih dongh mv zoux dongh mv deix sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo sienx Tin-Hungh mienh, domh mienh naaic gox oc, mbuo hnangv haaix nor zoux bun cing, mbuo mv la'kuqv ninh mbuo nyei en-zingh. Maaih deix mienh gorngv, Yie oix winh domh mienh en-zingh lorqc, mv baac yie mv hiuv duqv haaix nor zoux aqv, weic zuqc mv maaih haaix dauh gengh gorngv mbuox yie hnangv nor winh ninh mbuo en-zingh. Se gorngv mbuo nyei domh mienh corc ziangh jienv nyei ziangh hoc, mbuo hnangv nor zoux haih winh ninh mbuo en-zingh? Se gorngv mbuo domh mienh nzuonx seix mingh nor, mbuo hnangv nor zoux haih winh ninh mbuo en-zingh? Maaih mienh camv gorngv, Yie mv hiuv duqv hnangv nor zoux oc. Yiem wuov da'yietv Ti^mo^tai Sou da'5 zaang da'4 yiemc gorngv, Haaix dauh auv-guaav maaih dorn-jueiv fun-faqv. Haaix dauh auv-guaav maaih dorn-jueiv fun-faqv, mv daaih gorngv auv-guaav nqox-guaav fih hnangv nyei oc. Ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv da'yietv oix zuqc hoqc ei jienv ninh mbuo sienx nyei jauv zoux, goux ganh nyei hmuangv doic. Hnangv naaic oc, hnangv naaic haih winh ninh ong-gux diex maac nyei en-zingh, weic zuqc hnangv naaiv zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Domh mienh oc, yie gorngv taux gorngv maaih i hmuangv nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih laanh goux laanh, ninh mbuo haih yiem duqv nyei, meih goux yie goux meih. Mv baac se gorngv maaih dauh nzuonx seix mingh, Ging-Sou ninh mengh nyei gorngv, se gorngv meih benx auv-guaav fai nqox-guaav nyei mienh oc, meih maaih dorn maaih jueiv, mv se gorngv meih maaih dorn maaih jueiv, maaih fu'jueiv ndaaic daic ndaangc mi'aqv nor, meih nyei fun, meih nyei faqv oc, oix zuqc goux ninh mbuo, oix zuqc hoqc ei jienv mbuo sienx nyei oc, weic hnamv mbuo goux jienv ninh mbuo, goux ganh nyei hmuangv doic. Hnangv naaiv zoux se beiv winh ong-gux nyei diex maac nyei en-zingh, ong-gux nyei en-zingh fai diex maac nyei en-zingh, bun taux ninh mbuo, weic zuqc hnangv naaiv zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Ninh gorngv jienv mbuox mbuo nyei mengh nyei oc, haih winh domh mienh en zingh, mv zeiz gorngv mbuo muangx ninh mbuo waac hnangv. Se gorngv ninh mbuo gox daaih benx guaav nyei mienh oc, benx guaav nyei mienh, mbuo horpc zuqc goux ninh mbuo, goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo oc. Hnangv nor zoux nor, mbuo zoux naaiv mbuo winh ninh mbuo en zingh. Mv daan hnangv, mbuo hnangv nor zoux naaiv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Domh mienh hnangv yie gorngv nor, maaih i hmuangv ninh mbuo haih goux nyei, mv baac ninh mbuo benx guaav daaih nor, ninh mbuo, mbuo zuqc goux nyei. Mv baac Ging-Sou borqv jienv mingh ninh gorngv guaav nyei mienh oix zuqc ziangh duqv horpc Tin-Hungh. Zoux guaav nyei mienh oix zuqc ei longx Tin-Hungh, gan longx Tin-Hungh. Mv dungx gorngv aengx zoux sic daaih bun ninh mbuo haih ndortv deic nyuoqc nyei jauv oc. Mbuo doqc borqv jienv mingh nor, ninh mbuo hnangv nor gorngv taux. Yaac bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor, maaih dorn-jueiv oc, da'yietv ninh mbuo zuqc goux. Dorn-jueiv ndortv mingh nor, ninh mbuo nyei fun-faqv oix zuqc goux. Naaiv jienv nyei, mv daan gorngv mbuo zuqc njaaux taux sienx Tin-Hungh mienh, mbuo zuqc njaaux taux mbuo nyei fu'jueiv naaiv hnangv nor. Ninh gorngv taux, ninh gorngv se gorngv haaix dauh mv goux ninh mbuo nyei diex maac, gauh ginx div jiex dongh mv sienx Tin-Hungh mienh. Se gorngv mv sienx Tin-Hungh mienh zungv goux longx gorqv, mbuo sienx Tin-Hungh mienh fu'jueiv fu'nyaiv duqv gorngv gorngv mbuo mv goux nyei. Naaiv jienv nyei mbuo mangc taux oc hnangv nor. Ging-Sou naaic haih winh en zingh, da'yietv muangx ninh mbuo waac, da'nyeic winh en zingh weic mbuo goux ninh mbuo oc. Goux ninh mbuo, dorh ninh mbuo, dongh ninh mbuo benx guaav nyei ziangh hoc. Naaiv hnangv nor, mbuo hnangv nor zoux fai mbuo hnangv nor zoux bun cing gorngv mbuo mv la'kuqv ninh mbuo en zingh, se gorngv ninh mbuo ziangh jienv nyei ziangh hoc. Maaih deix mienh mbuo mienh aah, mbuo mv duqv hoqc taux oc, maiv mienh njaaux taux mbuo. Se gorngv mbuo nyei domh mienh ziangh jienv nor, mbuo hnangv nor zoux sic bun ninh mbuo, bun cing gorngv ninh mbuo, mbuo haih winh ninh mbuo en zingh oc. Cong-Mengh Sou da'10 zaang da'1 yiemc ninh gorngv, cong-mengh nyei dorn bun die duqv njien-youh, mv baac hngongx nyei dorn hoic maa nzauh. Mbuo haih winh domh mienh nyei en zingh, mbuo zoux nyei sic bun ninh mbuo duqv njien-youh. Mbuo lorz qangx zoux bun ninh mbuo a'hneiv, zoux bun ninh mbuo njien-youh, mv dungx jaa nzauh nyei jauv, mv dungx jaa kouv nyei jauv, mv dungx jaa hoic nyei jauv. Nyungc-nyungc mbuo zoux bun mbuo domh mienh aah, bun ninh mbuo a'hneiv nyei jauv. Se gorngv mbuo zoux ei jienv Tin-Hungh nor, dongh hnamv Tin-Hungh nyei domh mienh aah, ninh mbuo horpc zuqc a'hneiv aqv. Naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux ziangh bun mbuo, ninh mbuo a'hneiv oc, weic mbuo muangx Ziouv nyei waac. Ziangh bun ninh mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo muangx ninh mbuo nyei waac. Ziangh bun mbuo a'hneiv weic zuqc mbuo zoux nyei sic naaic mbuo mv mangc piex ninh mbuo, weic zuqc mbuo gamh nziex Tin-Hungh, weic zuqc mbuo a'hneiv Tin-Hungh. Ziangh caux zoux nyei sic bun ninh mbuo haih, bun ninh mbuo gorngv naaic mbuo, mbuo a'hneiv ninh mbuo zoux mbuo nyei fu'jueiv nyei aqv. Naaiv hnangv nor, mbuo domh mienh naaic maaih haaix dauh maiv a'hneiv ninh mbuo fu'jueiv oc. Mv baac mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc ziangh zoux sic bun ninh mbuo a'hneiv mbuo nyei fu'jueiv. Gorngv naaic yie nyei fu'jueiv aqv, naaic ninh zuangv nyei juoqc setv aqv, naaic yie dorh ninh hlo daaih, naaic yie njaaux naaiv deix waac ninh, ninh ei jienv zoux hnangv nor aqv. Mbuo zuqc zoux nyungc fu'jueiv oc, winh diex maac nyei en zingh. Ziangh daaih Ziouv nyei mienh hnangv nor nyei aqv. Naaic mbuo mangc taux naaic hnangv nor, mv daan hnangv mbuo oc, ziangh caux mbuo zoux nyei naaic horpc zuqc doix-diuc taux mbuo gorngv nyei mbuox mbuo domh mienh oc. Mbuo laengz zingh ninh mbuo, mbuo ziangh oix zuqc zoux nyei sic oix zuqc laengz zingh bun cing fih hnangv nyei. Hnangv nor nyei aqv, mbuo ziangh nyei maengc naaic, mbuo ziangh daaih taaih Tin-Hungh oc. Naaiv hnangv yie gorngv taux nor, yiem mbuo nyei maengc naaiv mbuo buatc taux mbuo maengc maaih ziex nyungc yiem mbuo cuotv seix daaih, corc mbuo hiuv duqv taux, taux mbuo nzuonx seix oc, mbuo domh mienh zoux nyei weic mbuo naaic gengh camv. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, gengh camv nyei. Sorng mbuo zieqv duqv naaiv oc. Ih nor yie hnangv yie gorngv nor, taux nyei dorng jaa hnoi yie sin yie laengz zingh Tin-Hungh. Liuz yie gorngv mbuox nyei auv, yie laengz zingh ninh zoux nyei auv. Liuz yie taux naaiv daaih yie korv mbuox nyei maa laengz zingh ninh tengx mbenc hnaangx, tengx mienh daaih zoux ziex nyungc nyei. Se gorngv laengz zingh ninh mbuo lorz mienh, laengz zingh ninh mbuo tengx mienh buic jiez gong, laengz zingh ninh mbuo tengx mienh zoux jiex ziex nyungc, mienh se daaih tengx jienv zoux. Mv zeiz yie ganh nor daaih mv zic duqv nyungc mienh tengx aqv. Liuz nor laengz zingh ninh mbuo zoux nyei. Naaic yie gorngv mbuox ninh, tov mingh mbuox ninh gorngv laengz zingh hnangv nor. Liuz mv daan hnangv, liuz yie hnamv taux ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei jauv hnangv yie gorngv nor. Hnangv yie gorngv nor, domh mienh mbuo buatc taux ninh mbuo tengx naaic, mv daan gorngv hungh hec mbenc kouv, yie mangc taux, yie lorqc gorngv taux hnangv nor nor yie hnangv nor zoux oc, nyei jaa, nyungc nyei yie zoux nyei bun taux nyei auv, bun taux nyei jaa naaic oix bun ninh mbuo zoux gorngv ninh mbuo tengx yie mbenc hnoi naaic mv ndortv ninh mbuo nyei buonv, mv ndortv ninh mbuo nyei qaqv. Yiem naaiv mingh mbu'ziex hnyangx fai ni oix bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv, o, yie tengx kouv gorn deix mienh naaic ziex hnoi nyei tengx, mv baac mv ndortv buonv oc, yie tengx naaic buatc ninh mbuo corc dorng jienv jaa longx nyei. Naaic yie hnangv nor nyei buonc naaic yie haih hnangv nor zoux oc. Liuz naaic mbuo nyei buonc mbuo yaac haih hnangv nor zoux nyei. Se gorngv mbuo domh mienh tengx mbuo mbenc ndongc haaix kouv oc, deix baav mv haih zoux, mbuo dorng jaa longx nyei bun ninh mbuo zoux nyei naaic mv ndortv ninh mbuo nyei jaax-zinh, mv ndortv ninh mbuo nyei buonv, mv ndortv ninh mbuo nyei qaqv. Dongh mienh tengx nyei naaic nyungc-nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc ninh gorngv, o, zeiz yie tengx naaic hnangv nor mv ndortv buonv yoc. Dorh fu'jueiv naaic dorh mv ndortv buonv oc. Loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv wuov hnangv nor. Weic zuqc ninh mbuo muangx waac nyei, ninh mbuo muangx nyei waac, ninh mbuo tongx nimc yie nyei, ninh mbuo taaih ginx yie nyei, ninh mbuo hiuv duqv nyei en zingh nyei. Nqa'haav oc, hnangv yie gorngv nor, naaic bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor. Mv daan hnangv yie heuc mingh mbuox taux nyei maa mbuo hnangv, yie yaac heuc mingh mbuox taux nyei die mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv laengz zingh nyei mbuox taux ninh mbuo oc. Laengz zingh ninh mbuo maaih sieqv dorh ninh mbuo sieqv hlo daaih, nor bun dorng jaa oc, mv zeiz bungx oc, mv zeiz zinh ndaangc ndoh jienv leiz zaqc bungx mingh. Leiz bun daaih dorng jaa hnangv, yaac mv zuqc ndortv la'ging, mv zuqc ndortv hnyouv nyaanh, weic zuqc zieqv duqv gorngv naaic Tin-Hungh nyei fuqv bun taux, mbuox ninh mbuo laengz zingh hnangv nor nyei. Corc ninh mbuo gorngv zinh nyaanh nor yaac aqc nyei, mv maaih bun oc. Mv baac ninh mv gorngv taux longc nor se daaih hnangv mbuo nyei leiz-fingx nor longc dingc nyungc hnangv. Hnangv nor mbuox ninh mbuo laengz zingh. Zieqv duqv naaic hnangv nor jangx taux naaic oc. Yie gorngv eix leiz naaic, domh mienh en zingh naaic yie saauv hingh lorqc. Mbuo nyei maengc mv baac mbuo yaac zuqc hnangv nor. Da'yietv, yiem mbuo maengc mbuo zuqc hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv duqv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh. Liuz nor se gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh nyei mienh, mbuo yaac mv la'kuqv mbuo diex maac nyei en-zingh, mbuo domh mienh en-zingh. Se gorngv mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv la'kuqv domh mienh nyei en-zingh nor, meih mbuo yaac haih hiuv duqv mv la'kuqv mienh nyei en-zingh, jiu-baang doic nyei en-zingh, laangz zong doic nyei en-zingh, haih nziaauc doic nyei en-zingh, mbuo nyei domh mienh nyei doic nyei en-zingh. Hnangv yie gorngv nor, yie jangx taux dorng jaa nyei hnoi, yie jangx taux Tin-Hungh en-zingh, jangx taux nyei diex maac nyei en-zingh, mv baac yie jangx taux dongh jiu-baang mienh en-zingh. Yie buatc mbuo dorh orv ziex dauh japc mv japc nyei, ziex dauh zoux ziex nyungc nyei, tengx zuqv lui-houx la'haaix, yie mbuo maaih jienv fangx jangx taux deix fangx oc. Mienh tengx zuqv lui-houx, tengx ziex nyungc, tengx mbenc lai-hnaangx, tengx dimc dieh, tengx siou dieh, tengx dorh lai ziex nyungc. Yie hnamv taux ziex nyungc nyei oc, hnamv taux gengh jiu-baang mienh muoz nyei en-zingh oc, zoux ziex nyungc naaic. Camv nyei maaih deix zungv mv gorngv taux laengz zingh. Horpc zuqc gorngv zungv mv gorngv, mv baac yiem hnyouv mbuo horpc zuqc gorngv, nzuih gorngv cuotv, hnyouv yaac horpc zuqc laengz zingh nyei. Mbuo sienx Yesu Giduc nyei mienh aah, mbuo mv horpc zuqc la'kuqv mienh muoz nyei en-zingh, weic mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, ninh mbuo Tin-Hungh zoux nyei gong yiem mbuo nyei maengc, weic zuqc mbuo buatc taux domh mienh nyei en-zingh yiem mbuo maengc. Mbuo mv horpc zuqc la'kuqv jiu-baang mienh muoz, laangz zong, mbuo nyei diex maac nyei haih nziaauc doic nyei en-zingh. Yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, mv dungx la'kuqv meih die nyei doic nyei en-zingh. Ninh gorngv taux naaiv hnangv nor bun mbuo mangc taux mienh muoz nyei en-zingh naaic, mv daan gorngv mbuo dorng jaa fai gorngv nyei maengc ninh buatc dongh junh, mv daan ih hnoi oc, zuangx lai daaih bun, zuangx ziex nyungc daaih bun, ziex nyungc hnangv yie gorngv nor, ziex nyungc maaih deix bun deix zungv hiuv duqv dauh zungv gorngv laengz zingh, mbuo zungv piatv naaic. Mv baac mbuo bun oc, mbatc nyei mbiauz mbuo bun. Nzunc baav yie gorngv laengz zingh nor, yie gorngv mbuo, yie gauh ndo deix. Se gorngv mbuo bun mbiauz yie naaic, yie gorngv laengz zingh nor, yie hiuv duqv haaix dauh bun yie gorngv laengz zingh nor, mv baac yie hnamv gauh ndo deix hiuv duqv gorngv mbuo mingh ndoqv naaic gengh kouv nyei. Niouv cie mingh naaic ndortv cie zinh. Mingh taux ndoqv zueiz jienv naaic gengh yuoqv bun nyutc pui mbuo kouv. Ken mbiauz nzuonx daaih naaic gengh aqc nyei, nzuonx taux biauv daaih kouv gorx ziangh hnoi bun nyutc pui. Mbuo aengx hiaangv ziangx daaih, aengx daaih bun yie mbuo, aengx niouv jienv cie daaih aengx guangc nziex zinh bun taux yie mbuo. Yie mbuo gengh nyanc naaic cuotv liuz mbungv hnangv oc, gengh nyanc njang nzengc. Weic zuqc yie mbuo jangx taux mbuo en-zingh, dongh yie mbuo nyanc nyei ziangh hoc, yie mbuo daux gaux ziangh hoc naaic, yie mbuo haaix zanc jangx taux gorngv haaix dauh haaix dauh mbuox yie mbuo fu'jueiv, haaix dauh bun mv deix mbiauz daaih, mbuo zuqc laengz zingh. Haaix dauh bun mv deix lai daaih, mv gunv jiex biou lai fai ni, lai jaaix fai ni, lai im fai ni, lai nqungc fai ni, haaix nyungc baac mbuo bun naaic, yie mbuo hnangv nor. Yie mbuo jangx taux mbuo zuangx nyei ziangh hoc naaic haaix lauh haaix kouv, mbuo bun nyei fan-ziu naaic mv zeiz gorngv, ov, naaic mbuo zong daaih bun hnangv. Hiuv duqv mbuo zuangx ndongc haaix lauh, mbuo fuqv wuom ndongc haaix lauh, mbuo gaeqv daaih ndongc haaix kouv, mbuo gaatv ndongc haaix kouv, mbuo zong ndongc haaix kouv, mbuo morc ndongc haaix kouv, mbuo gaatv ga'ndang ndongc haaix kouv, jangx duqv mv deix ziangh hoc. Naaic hnangv nor nyei, yie mbuox taux mbuo, weic naaiv yie laengz zingh Tin-Hungh nyei weic mbuo jiu-baang mienh. Hnangv Baulo ninh gorngv, haaix zanc yie jangx taux mbuo, yie jangx taux mbuo, yie laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo. Nzunc baav zoqc nyei jiu-baang mbuo haiz taux ziaux caux ziex nyungc jauv, taux ziex nyungc oc. Mv baac yie norm hoc dauh yie gorngv taux mbuo, mv daaih gorngv taux gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo zuqc mv dungx la'kuqv mienh nyei en-zingh. Yie oix gorngv mbuox mbuo, yie laengz zingh mbuo nyei en-zingh bun taux yie mbuo hmuangv doic. Yie mangc nyei fu'jueiv faix nyei ih zanc hlo nzengc oc, yie jangx taux mbuo ziex dauh ziex nyungc mbuo zoux nyei faix nyei, mbuo maaih buonc oc, ziex nyungc mbuo buatc taux jiu-baang nyei en-zingh. Mangc fangx, mangc video, mangc zoux ziex nyungc ziex nyei jauv, mbuo gengh nzie jienv, mbuo gengh benx norm hmuangv doic aqv. Mbuo gengh benx norm hmuangv doic. Yie jangx taux mbuo nyei maengc naaic gengh caux jienv doic gengh lauh aqv oc. Jiu tong doic 10 lengh hnyangx naaic gengh lauh nyei, 14 hnyangx yiem naaiv oc, gengh lauh nyei, benx hmuangv doic hnangv nor. Liuz gengh laengz zingh haic Tin-Hungh gorngv nzengc oc. Yie hiuv duqv maaih ziex nzunc naaic yie piatv oc. Mbuo bun daaih yie zungv hiuv duqv, deix waac bun meih daaih yie zungv gorngv taux oc. Mv baac meih gorngv taux mbuox yie laengz mbuox haaix dauh dauh nyei nzunc baav yie zungv mv jangx taux mbuox mbuo, yie mbuo piatv, yie mbuo dorngc oc. Mv baac yie oix gorngv mbuox mbuo gorngv yie mbuo laengz zingh mbuo zoux nyei nyungc-nyungc. Yie hiuv duqv gorngv hnangv yie gorngv nor, mbuo zoux nyei naaic gengh aqc, zoux naaic gengh kouv nyei bun taux yie mbuo maengc. Se gorngv mienh zoux bun taux mbuo nyei maengc, mbuo yaac mv dungx la'kuqv oc. Hnangv yie gorngv nor, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh en-zingh, mv dungx la'kuqv mbuo diex maac nyei en-zingh, mv dungx la'kuqv mienh nyei en-zingh bun taux mbuo nyei maengc. Nyungc-nyungc dongh mbuo tengx taux, maaih norm ziangh hoc mbuo hnamv taux mv dauh mienh, mv buonc mienh hnangv nor ndongc haaix longx tengx taux mbuo. Mbuo mv dungx la'kuqv naaic. Se gorngv hnangv nor nor, mbuo nyei hnyouv ndaauv, mbuo yaac haih liouc en-zingh. Mv zeiz nor mbuo dongh benx dongh ngopv guaix nyungc. Liuz maiv haaix dauh oix yiem mbuo ga'hlen, maiv haaix dauh oix yiem fatv mbuo, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei en-zingh, mv hiuv duqv diex maac nyei en-zingh, mv hiuv duqv mienh nyei en-zingh. Nyungc mienh aah, mbuo mv oix yiem fatv nyei aqv, haaix nyungc yaac mv haih buatc longx. Yiem mbuo deic-bung naaic, mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah daaih hnangv nor. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah cuotv daaih ninh mbuo gorngv hnangv nor, ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh nyei mienh nor, mbuo nyei maengc naaic gauh duqv longx. Mv sienx Tin-Hungh mienh mbuo zaah cuotv daaih ninh gorngv, se gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh nyei mienh naaic, mbuo nyei maengc gauh duqv longx, sin zaangc yaac gauh wangc siangx, mbuo nyei hnyouv gauh wangc siangx, jiu tong nyei jauv gauh wangc siangx. Se gorngv hiuv duqv en-zingh nyei mienh naaic nor, mbuo mv mauv oc. Mbuo mv ndaaih haaix mauv. Se gorngv mbuo hiuv duqv en-zingh nor, mbuo duqv naaiv gaux aqv. Mbuo mv mauv taux diqc dauh mienh nyei nor, mbuo nyei hnyouv gauh sung deix. Liuz mv daan gorngv mbuo mv mauv hnangv yiem mbuo nyei maengc hnangv, liuz mbuo mv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv, mbuo yaac mv gorqv-fiqv mienh nyei ga'naaiv nor, mbuo yaac mv kuonx mbuo nyei hnyouv mi'aqv. Hnangv nor nyei aqv. Maaih mbuo naaiv gaux aqv, mv hiuv duqv Tin-Hungh waac maaih mbuo naaiv gaux nor, mbuo laengz zingh dongh mbuo maaih nyei, mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac hnangv nor nor corc gauh longx deix. Sin mv zuqc kouv, mv zuqc nzauh, mv zuqc, mbuo maaih ziex nyungc gauh hungh heic deix. Ninh gorngv maaih mienh hnangv yie gorngv nor, ninh mv hiuv duqv en zingh nyei mienh aqv, ziex nyungc zuqc hoic, ziex nyungc zuqc kouv, ziex nyungc weic zuqc ninh mbuo mangc taux dongh mienh nyei liuz ninh mv zieqv duqv dongh ninh mbuo duqv nyei. Naaic hnangv nor nyei, miev naaic haaix zanc naaic gauh maeng deix yiem dieh norm dorngx. Yie mbuo maaih ziex dauh muoz-doic cien-ceqv oc, ninh mbuo gorngv taux ninh gorngv ninh mbuo naaic mv oix mingh nyic guoqv maaic gong. Ninh mbuo hiuv duqv zoux hnyungv oix mingh nyic guoqv nyei oc, weic zuqc maaih mienh camv gorngv mingh nyic guoqv maaic gong, mingh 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 dangh oc, ndortv nzengc ziex nyungc, ndortv ninh mbuo hmuangv doic, ndortv ninh mbuo auv, ndortv ziex nyungc oc. Mv baac yiem wuov ninh mbuo guoqv nor, ninh mbuo haih goux jienv ninh mbuo hmuangv doic, goux jienv ninh mbuo fu'jueiv. Yie gorngv naaic zeiz aqv, hnangv nor naaic. Duqv nzengc lungh ndiev mv baac ndortv ganh nyei hmuangv doic naaic mv zic, meih yiem naaic goux jienv longx nyei. Ninh mbuo haih hnangv nor mangc taux nyei. Maaih deix naaic zungv nangc hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo corc hnangv nor buatc taux. Zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, zieqv duqv diex maac nyei en zingh, jangx taux mienh muoz nyei en zingh nyei mienh nyei maengc naaic za'gengh ziangh duqv doix dangc, ziangh duqv buangv oc. Hnangv nor nyei, ziangh duqv a'hneiv nyei maengc, ninh mv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mv la'kuqv diex maac en zingh, mv la'kuqv mienh en zingh naaic buangv nyei. Janx nyei waac gorngv contentment, a'hneiv nyei maengc, buangv nyei maengc, hoqc nyei maengc hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo buatc mv dauh mienh naaiv, buatc ninh mv mueic jieqv, buatc ninh mv mauv taux haaix nyungc, buatc ninh a'hneiv dongh ninh maaih nyei, weic zuqc ninh zieqv duqv Tin-Hungh bun ninh maaih gaux aqv. Maaih gaux nyungc-nyungc yiem ninh maengc, maaih Tin-Hungh mbuo maaih gaux nyungc-nyungc. Hnangv nor naaic, se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, se gorngv mbuo la'kuqv diex maac nyei en zingh, se gorngv mbuo la'kuqv mienh nyei en zingh oc, mbuo zuqc tov Tin-Hungh oc, mbuo zuqc nyiemc zuiz da'yietv, nyiemc zuiz tov Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz, bun mbuo nyei hnyouv za'gengh zien-zien haih jangx duqv, haih zieqv duqv en zingh. Naaiv hnangv nor, yie benx da'yietv jiex dauh gorngv mbuox mbuo, yie zuqc nyiemc zuiz, zuqc tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Camv nyei yie mv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh oc. A'ndorm yie niouv jienv cie daaih naaiv, mv baac yie mv laengz zingh Tin-Hungh bun yie maaih cie niouv. Corc mbuo buatc janx jiex jauv, buatc janx cie siang, mbuo gorngv, O, yie mbeix duqv norm nor, yie mbeix haaix buatc dongh nyungc cie siang nor maah. Corc mv laengz zingh gorngv yie duqv norm cie niouv, mv zuqc yangh jauv daaih naaiv. Mbuo hnangv yie gorngv nyei eix leiz hnangv nor nyei. Naaiv hnangv nor, se gorngv mbuo la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh, mbuo la'kuqv diex maac nyei en zingh, mbuo la'kuqv dongh mienh nyei en zingh oc, mbuo tov Tin-Hungh guangc mbuo zuiz. Yie zoux da'yietv jiex dauh zuqc tov Tin-Hungh guangc nyei zuiz. Camv nyei la'kuqv Tin-Hungh en zingh, camv nyei la'kuqv nyei diex maac en zingh. Yie zoux diex maac mienh mv baac mv hiuv duqv oc, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih haaix dauh zuqc nzox jiex gu'nguaaz nyei suangx, mv zuqc nzox jiex oc. Liuz sortv zuqc haaix gamh nziev deix mv oix sortv benx aqv. Zinh ndaangc da'yietv jiex dauh fu'jueiv naaic yie longc sortv nyei ga'naaiv camv gorx, weic zuqc yie daaih mv gunv oc, mv oix guoqv zuqc nyei buoz sortv. Zinh ndaangc mbuo nyei diex maac longc buoz nzox mbuo nyei ga'naaiv. Corc mbuo mv zieqv duqv naaic, maaih haaix nyungc zieqv duqv bun mbuo. Corc mbuo mv laengz zingh weic naaic, mbuo maaih haaix nyungc mbuo zuqc gorngv taux mbuo laengz zingh oc. Goix ndiangx oc, hnangv yie gorngv nor, nyei biauv yie maaih zuqc zungh ndiangx-dorn yie wetv duqv daic nyei, zungv wetv mv cuotv oc, zuqc heuc nyei die daaih tengx wetv. Mbuo domh mienh oc, goix ziangh nzong ziangh nzong nyei ndiangx weic uix mbuo, bun mbuo duqv nyanc oc. Corc mbuo mv zieqv duqv en zingh, maaih haaix nyungc ninh haih zoux daaih bun mbuo duqv aqv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux nyei, mbuo haaix nziaauc doic, muoz-doic ni oc, cien-ceqv doic, jiu-baang doic ni oc, ziex nyungc ninh mbuo tengx mbuo, mbuo jangx duqv ninh en zingh nyei fai oc? Corc mbuo jangx duqv naaic, haaix nyungc haih zoux bun mbuo oc? Se gorngv oc, maaih Tin-Hungh nyei en zingh, mv baac mbuo domh mienh nzuonx seix mi'aqv oc, mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc bun mienh jangx taux mbuo nyei domh mienh en zingh. Mienh gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv, bun mbuo domh mienh mv ndortv ninh mbuo nyei mbuox oc, mv ndortv ninh mbuo nyei mengh, mv ndortv ninh mbuo gorngv ninh mbuo dorh dauh fu'jueiv daaih, weic zuqc mbuo nyei mbuox naaic maaih buonc ninh mbuo nyei mbuox oc, hnangv nor. Corc mv gaengh nzuonx seix ziouc mbuo haih ziangh, mbuo haih zoux nyei sic bun cing. Nzuonx seix nyei domh mienh oc, mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc naaic haih bun cing gorngv naaic haaix dauh dauh fu'jueiv aqv, naaic ninh zoux nyei sic naaic da'hnangv ninh die nor, zinh ndaangc ninh die longx nyei mienh. Naaiv bun mbuo mangc oc, yiem da'yietv Te^saa^lo^ni^gaa Sou da'5 zaang 18 yiemc, Baulo ninh gorngv, Yiem maanc sic oix zuqc laengz zingh Tin-Hungh. Meih mbuo caux Giduc juangc maengc ziangh, Tin-Hungh oix mbuo hnangv naaiv nor zoux. Ndaawitv ninh gorngv, Yie nyei hnyouv oix ceng Ziouv, yaac maiv dungx la'kuqv ninh nyei yietc zungv en zingh. Singx Nzung Sou 103 da'nyeic yiemc. Mv dungx la'kuqv yietc zungv Tin-Hungh nyei en zingh. Hnyouv oix zuqc ceng Tin-Hungh, hnyouv oix zuqc zieqv duqv Tin-Hungh en zingh. Maaih hnyouv laengz zingh naaic mv zeiz nzuih gorngv hnangv. Maaih hnyouv laengz zingh naaic mv zeiz nzuih gorngv, mv zeiz nzuih gorngv, Ziouv aah, yie laengz zingh baaux zuqc nzung. Maaih hnyouv laengz zingh naaic mv zeiz gorngv, Die maa, yie laengz zingh hnangv. Mv baac mbuo zoux nyei sic, mbuo ziangh nyei maengc naaic oix zuqc doix-diuc dongh mbuo gorngv nyei. Naaic hnangv nor nyei, liuz mbuo zuqc maaih Singx Lingh yiem mbuo nyei maengc ziangh nyei biouv bun mbuo haih hiuv duqv laengz zingh. Se gorngv mv zeiz Singx Lingh zoux gong yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo mv haih lorqc. Haih maaih hnyouv laengz zingh naaic hnangv nor, mbuo duqv haaix nyungc mv baac maaih nyungc guaix nyei. Gong naaiv da'hnangv nor, duqv gong faaux ndongc haaix hlang aqv, maaih mienh maaih dorngx guaix gorngv nqemh oix faaux gauh hlang deix. Janx jaa duqv ndongc haaix daaih oix nongc gauh camv deix. Da'hnangv Ging-Sou gorngv nor, deic nyuoqc naaic maiv hnoi buangv, mienh nyei mauv naaic maiv hnoi dingh. Naaic da'hnangv nor. Mv baac haaix dauh haih buangv hnyouv buangv eix oc, weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh yiem ninh mbuo nyei maengc. Naaic hnangv nor oc. Yiem mbuo nyei maengc naaic hnangv nor nyei. Tin-Hungh naaic ninh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih oc. Baulo ninh gorngv, mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh. Duqv zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo oix zuqc liouc Tin-Hungh nyei en hnangv wuom-ginv nor. Mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zipv Tin-Hungh nyei en nyei mienh, mbuo zuqc zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv domh mienh nyei en, mbuo zuqc liouc taux Tin-Hungh nyei en aengx bun taux ganh dauh. Mbuo maaih nyungc en maaih hnyouv ndaauv yie bun mienh, domh mienh mv zic duqv nyei. Mv zeiz gorngv mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, hiuv duqv diex maac nyei en zingh, liuz hiuv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, hiuv duqv mienh nyei en zingh, mv baac mbuo nyei maengc naaic mbuo mv liouc en. Mv zeiz oc, mbuo zuqc liouc fih hnangv nyei, bun taux mbuo nyei fu'jueiv, bun taux mbuo nyei fun-faqv, bun taux mbuo nyei laangz zong doic fih hnangv nyei oc. Liouc Tin-Hungh nyei en bun taux naaiv hnangv nor. Kungx gorngv laengz zingh hnangv yie gorngv nor, kungx gorngv laengz zingh naaic mv zeiz zieqv duqv en zingh. Mv baac zieqv duqv en zingh nyei mienh oc, yiem hnyouv ninh mbuo hiuv duqv, ninh mbuo mv zic duqv duqv. Hnangv yie gorngv nor, mbuo mv zic duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mbuo mv haih bietv duqv Tin-Hungh njoux mbuo, mv baac Tin-Hungh nyei en naaic baeqc bun mbuo daaih. Mv baac mbuo gengh laengz zingh haic, mbuo jangx taux ninh zoux nyei gong, mbuo baaux nzung naaic mbuo gengh longc nzengc hnyouv baaux, mbuo daaih buoqc zaangc Tin-Hungh naaic mv zeiz zoux benx leiz. Mbuo gengh maaih hnyouv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh weic zuqc ninh puix duqv mbuo ceng, ninh zuoqc mbuo nzuonx daaih, ninh nyei nziaamv oc nzaaux mbuo benx cing-nzengc nyei mienh daaih. Mbuo maaih nyungc hnyouv nyei aqv. Naaiv mv zeiz gorngv zoux benx leiz mi'aqv oc, benx buoqc zaangc mi'aqv. Mbuo ginv daaih ceng ninh, ginv daaih weic zuqc ninh puix duqv hnangv nor. Mbuo zungv mangc mv duqv yiem biauv naaic hnoi-hnoi mbuo buoqc zaangc ninh, hnoi-hnoi mbuo caux ninh jiu tong, mv baac mbuo gapv zunv daaih buoqc zaangc naaic, mbuo gengh hneiv gorx. Mv zeiz hnangv maaih deix mienh zoux benx leiz nor. Zoux benx leiz hnangv. Ninh mbuo janx nyei waac gorngv ninh mbuo benx religious. Ninh mbuo mv maaih relationship caux Yesu oc. Ninh mbuo zoux benx leiz mingh hnangv, ih hnoi yie mingh zoux leiz-baaix hnangv. Nzuonx mingh ninh mbuo maengc ziangh maiv doix diuc Tin-Hungh, ziangh mv hiuv zieqv duqv Tin-Hungh nyei en zingh, ziangh mv hiuv duqv diex maac zingh, ziangh mv hiuv duqv mienh nyei en zingh. Weic zuqc ninh mbuo hnangv nor ziangh mv doix diuc ninh mbuo nyei maengc. Zien nyei oc, zorqv mbuo jangx taux naaiv nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei, bun ninh bun cing nyei oc. Zorqv mbuo maaih naaiv mv zeiz gorngv nzuih gorngv cuotv hnangv, mbuo nyei maengc zuqc ziangh doix. Mbuo za'gengh saauv mv nzengc Tin-Hungh nyei en zingh, saauv mv nzengc diex maac en zingh, saauv mv nzengc mienh nyei en zingh. Se gorngv mbuo zieqv duqv, mbuo jangx duqv Tin-Hungh en zingh, mbuo jangx duqv mbuo diex maac en zingh, jangx duqv mienh nyei en zingh, mbuo zuqc ziangh mbuo nyei maengc, gorngv nyei waac, zoux nyei sic doix-diuc, nzuih gorngv laengz zingh, mbuo nyei hnyouv gengh ziangh laengz zingh. Nzuih gorngv mbuo a'hneiv, mbuo nyei hnyouv gengh ziangh a'hneiv. Nzuih gorngv dor-ziec, mbuo nyei hnyouv gengh ziangh dor-ziec nyei maengc hnangv nor. Hnamv jienv gorngv naaiv bun mbuo mangc deix taux naaiv. Maiv dungx la'kuqv oc. Mv haih la'kuqv, mv horpc zuqc la'kuqv nyei en zingh mv deix buo nyungc nor. Mv horpc zuqc la'kuqv, mv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh. Mv horpc zuqc la'kuqv, mv dungx la'kuqv diex maac nyei en zingh. Mv horpc zuqc la'kuqv, mv dungx la'kuqv mienh nyei en zingh, jiu-baang mienh muoz, mbuo nyei doic mienh muoz, laangz zong doic mienh muoz nyei en zingh. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie da'yietv ziex dauh ndaangc yie cong meih gorngv waac, yie tov meih guangc nyei zuiz. Yie da'yietv ziex dauh yie gorngv mbuox meih, yie zieqv duqv, yie yaac nyiemc gorngv yie da'yietv ziex dauh dongh mv zieqv duqv meih nyei en zingh. Meih nyei en gengh longx haic. Ih zanc bun yie maaih qiex tauv maaih maengc ziangh souv jienv naaiv, se weic meih nyei en hnangv. Yie ziex hnoi ziex hnyangx zungv duqv ziex ziepc hnyangx jiex daaih. Zoqc nyei yie laengz zingh meih bun yie maaih qiex tauv maaih maengc ziangh. Mv baac Zaangc Diex, ih hnoi yie laengz zingh meih bun yie haih souv jienv naaiv. Mv daaih naaiv hnangv Zaangc Diex, yie da'yietv ziex dauh gorngv, yie corc maaih diex maac nyei. Meih nyei waac mengh nyei cing nyei gorngv heuc yie mbuo zuqc tongx nimc diex maac, bun yie heuc yie mbuo mv dungx la'kuqv ninh mbuo en zingh. Camv nyei Zaangc Diex, yie ganh benx da'yietv ziex dauh, weic zuqc ninh mbuo hnoi-hnoi yiem jienv zanc-zanc buatc jienv la'kuqv ninh mbuo en zingh. Maaih ziex dauh ninh mbuo korv-fiqv, ziex dauh ninh mbuo piatv, dongh ninh mbuo zaih bun ninh mbuo mv gorngv taux ninh mbuo laengz zingh ninh mbuo diex maac, zuov taux nzuonx seix mi'aqv, zaih mi'aqv. Mv baac dongh ninh mbuo diex maac nzuonx seix deix, ninh mbuo yaac haih ziangh ninh mbuo nyei maengc, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo haih ziangh ninh mbuo nyei maengc bun mienh jangx taux. Yietc nyungc bun cing nyei, ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv waac zoux, bun cing ninh mbuo domh mienh, se gorngv ninh mbuo domh mienh corc hiuv duqv ninh mbuo a'hneiv nyei nyungc fu'jueiv naaic hnangv nor. Hnangv meih Cong-Mengh Sou gorngv nor, fu'jueiv muangx Ziouv nyei waac se bun domh mienh a'hneiv, mv muangx bun ninh mbuo maa nzauh. Zaangc Diex, yaac fih hnangv nyei, jiu-baang mienh muoz nyei en zingh gengh camv haic. Yie jangx taux ziex nyungc mangc haaix norm dorngx, cuotv haaix ndau biauv jangx taux jiu-baang mienh muoz tengx jienv zoux. Maaih norm la'bieiv jangx taux jiu-baang mienh muoz tengx jienv guaih. Maaih deix nie jangx taux jiu-baang mienh muoz tengx jienv an daaih. Maaih ziex dauh jiu-baang mienh muoz, mv daan gorngv yiem jaa yiem faix nyei ziangh hoc mingh doqc sou caux ziex nyungc jangx taux jiu-baang mienh muoz nyei en zingh camv nyei. Mv baac horpc zuqc longc nzuih zanc-zanc gorngv mbuox ninh mbuo nyei, nzunc baav zungv gorngv mbuox ninh mbuo, Zaangc Diex. Tov Ziouv guangc nyei zuiz oc. Yie da'yietv ziex dauh piatv, bun yie naaiv mingh, bun yie haih longc ziangh hoc, longc nyei nzuih gorngv yaac longc hnyouv laengz zingh Ziouv. Mv daan hnangv, weic zuqc zieqv duqv Ziouv nyei en zingh, weic zuqc zieqv duqv domh mienh en zingh, yaac zieqv duqv jiu-baang en zingh. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, dongh yie mbuo piatv deix, tov Ziouv guangc yie mbuo zuiz, bun yie mbuo yiem naaiv mingh wuov douc, bun yie mbuo benx hnangv dauh ong nor, yiem maanc sic laengz zingh meih. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv oc. Se gorngv yie mbuo hnangv dauh gux nor, mv gu ngopv, mv gu guaix, mv gu la'kuqv mv hiuv diuh en zingh nyei gux, bun yie mbuo haih guangc nqoi, simv nqoi dongh nyungc juoqc setv nyungc fiem-fingx, bun yie mbuo gengh haih ziepc zuoqv nyei hnamv Ziouv, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo yietc zungv juangc jienv baaux guon nyei nzung. Hnangv ih ndorm mbuo haiz nor oc, Tin-Hungh gengh longx haic. Da'faanh mbuo za'gengh sienx hnangv nor nor, hnamv daaih mbuo yietc zungv caux jienv yie mbuo juangc jienv gengh baaux cuotv daaih weic laengz zingh Tin-Hungh yietc jangx taux mbuo nyei maengc hnangv nor ziangh weic yiem ninh nza'hmien oc. Yie nyei Tin-Hungh, meih za'gengh longc haic bun yie. Meih gengh ziepc zuoqv nyei hnamv mienh taux daauh taux mueiz. Tov meih ceix fuqv, tov meih ceix en, tov meih ziux gouv weic meih korv-lienh yie mbuo zuiz-mienh. Yie nyei Tin-Hungh, yie buangh kouv naanc tov meih tengx. Meih gengh dau yie, meih tengx bun yie maiv gamh nziex. Yie daux kaux Ziouv, dengv Ziouv nyei mbuox, bun yie duqv hingh weic meih se zoux yie nyei Tin-Hungh. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih maiv mbiaauc leiz mengh. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, weic duqv zuangx longc jiex mienh ceng, baaux ceng Zaangc Diex, ceng Yesu caux ceng Singx Lingh, daaih hoqc Ging-Sou, yaac ei jienv zoux. Yie oix ceng Ziouv weic meih a'hneiv zipv mienh buoqc zaangc. Yie nyei Tin-Hungh, meih se zoux zien jauv, oix mingh tin-dorngh, oix zuqc yangh horpc jauv. Yesu zoux jauv, yaac zoux zien leiz, bun yie yangh zaah maaih mienh mingh zaih maiv mbiaauc leiz mengh. Yie nyei Tin-Hungh, za'gengh maiv hatc maaz, Ziouv gengh nernh jiex meih hingh jiex nyungc-nyungc. Yie maiv gamh nziex, maaih Singx Lingh dorh, duqv Ziouv caux yiem, duqv Ziouv dorh yie yangh cing-nzengc jauv. Yie nyei Tin-Hungh, yietc liuz yiem faanx maaih leiz nqox. Yie jangx taux Ziouv maaih la'kuqv Ziouv tengx jiex daaih. Heuc Ziouv maaih qaqv, heuc Ziouv fingx jiex. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Yiem hnyouv yie hiuv meih yietc liuz zoux yie nyei Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv qangx juangc jienv baaux nzung ceng ninh, yaac duqv muangx ninh nyei bou Yauz Sing zunh Ziouv nyei kuv fienx. Ziouv gengh puix duqv mbuo ceng, puix duqv mbuo taaih. Dongh mbuo haiz nyei kuv fienx, tov Ziouv bun mbuo maaih qaqv haih ei jienv ninh za'eix zoux. Dongh maiv gaengh sienx Ziouv nyei mienh, tov Ziouv bun meih mbuo haih hiuv ninh, ken meih mbuo daaih sienx ninh, weic bun meih mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh ninh gengh hnamv haic meih mbuo. Ninh biux mengh ninh nyei hnamv yiem Yesu Giduc. Ninh daic weic mbuo nyei zuiz, bun mbuo haih ziangh weic ninh. Ninh yaac oix mbuo caux ninh maaih jiu tong. Se gorngv mbuo nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mbuo yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, mbuo ziouc duqv yietc liuz nyei maengc. Lomaa Sou da'10 zaang da'10 yiemc hnangv naaiv gorngv, sienx liuz ninh nyei mienh, mbuo oix zuqc liuc leiz ging jienv hnyouv zuov Ziouv aengx daaih nyei hnoi. Zuov jienv nyei ziangh hoc mbuo oix zuqc ziangh, oix zuqc zoux kuv sic weic bun Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc.